Pakai nang lou koi ham kanei. Kalungkham le pougi kalhutna, kipana le nopna ho toh. Hiche jeh a hi eiho jong, Khongkhai Jangte jong phat khat chun Seventh Day Adventist nahi pouvin, chuin nahung lut tauvin ahi. Kei jong Seventh Day kana hi pon phat khat chun, tun kahung lut tan ahi. Mun dang dang a hung LC Mol ahin, ahilou le Kangpokpi langa ahin. I gamkai ho, eimi area hihen lang, jat dang ho jong le veleu hen. Seventh Day Adventist thu ahin jah u chun kidang asa soh kei uvin, ahung lut soh kei uvin. Ajeh chu ipi ham? Pathen in kathu ajah diu, hung lut diu ahi ti Bible chang kisei masa hi hiche hung guilhunna ahi na. Tuni hi nangho hoitah nachama hung lut nahi pon, kei jong kachama hung lut kahi pon. Pathen in chulai asei masat jeh a hung lut kahi bou in ahi. Chai Pathen Bible chang, ahilou le hiche gaothu kisei masat ho hi abulhitna a tuni a Seventh Day Adventist ihung hiu ahi. Kei kathanop man ham, nangho nathanop man ham a hung lut ahi pouve. Pathen o ijah jeh a hung lut ahi ti het u ngai. Chuti banga hi eiho hin, tuni a Seventh Day Adventist te hin, Pathen thu chu hoiche ham tile, Pathen thu chu hiche ahin na, Pathen o ijah nau chu hiche ahin. Kati, chuti hin kitoh ahi la, chuti hin kitoh ahi la. Sabbath ni mang nailou a, Ten Commandment mang nailou a, chule ni nununga tahsan chate ho chu commandment juite, thupeh juite, thupeh som nitte, Sabbath nitte hiding u ahi ti imudoh jeh uva chu kidang isah uva, Seventh Day Adventist a ihung lut khah u ahin. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen o chu ijah jeh u ahin na. Chuche chun eihon tuni hin Pathen hung sunga, Pathen thudih he dinga ihung u hi kouna lentah chang ihiuvin. Kouna meimei hipoi ti het u ngai. Tuni khu hin houbung mite ho, nehot kaga tilkhou nom in. Pathen thu hi anom lheh jengin, isei chan a kichim lou ahin. Leiset lam igel teng le hin hahsa jui in, neh le chah, sil le chen ham, ahilou le sum le pai, bat le tham ihou jin. Ahin van lang thu igel ji teng le, thanopna le kipana in kidim in, ajeh chu ipi ham tile, vana gou kimlou chu ichan ding uva umsa ahi jeh chun. Kei jong tuni hin kagel jin, leiset a hi ka problem tampi um ahin. Ahin van, Pathen Jesu Christa hungna ding nikho chu kagel le kathanom jing ahin. Bank account a sum tampi eikikoipeh a, alahdoh ding nikho kingah tabang ahin na. Itile kaladoh ding o ti, alahdoh ding nikho kisimsim kum chu. Nei chu la kinei kihe. Chutabang chu hin, vana gou lentah tampi sei joulou inei u chu la kihe. Chutabang chu hin, hiche kinepna chang dinga Pathen eikou jeh u chun leiset a hahsatna ijat um jongle kithuh galkai thei ahin. Chuti lou hile leiset a ithuh u hi, eiho dinga thina khopset, ahilou le manna khopset thil ahitan. Pathen thahat vanga hi igaljo thei u ahin. Hichun Seventh Day Adventist tahsan chankhompi ho tunia hi ipan jing diu, ihat jing diu, ihal jing diu, van lam vea hinkho iman jing diu ahi. Ipi, thulem khat Jesu Christan asei chu kavel seinom in chulai a. Matthew bung 13 chang 44 a hin, Pathen lenggam chu mi khat hin lou laiya gou khat agamudoh a na, sum mantam, ahilou, sum man tampi agamudoh a, hiche lou chu agakichoh a, anei jouse joh a, lou chu agakichoh a, lou a chu akichohdoh phat a chu aman kipah tah a hiche lou chu, hiche lou sunga gou ho chu, sum ho chu akileidoh tabang ahi tin na, Matthew bung 13 chang 44 a chun. Tunia Seventh Day Adventist te hin igou mudan hi, Pathen thu imu dan u hiche tabang chu ahi tin katahsan in. Miten la eihet thempi lou beh u, koiman la hedoh lou beh, eivang eiho asunga aguh a ti tau hiti. Ikipa nau sang mama jing ahi. Hijeh chun tom pan u hitiuvin. Eiho Seventh Day Adventist ihung hinau hi thil dang ahipon, Pathen thu ijou a isei u chu, Pathen thu ijah jeh uva ihung lut u ahi na. Chua chu Pathen thu ti hi alheng um thei lou ahin. Pathen thu akhel jong um thei lou, atehpi thei jong um lou ahi. Chujeh a chu tunia hi Seventh Day Adventist ihung hinau hi Bible toh kitoh imu jeh u ahi. Bible toh kitoh lou a ipi ham khat ahung um kha le Seventh Day Adventist hi lha jing dinga kigosa ihiuvin ahi. Eiho houbung sunga kavet na le, thusei them tahtah ho hin hitia asei u ahin, Seventh Day Adventist kahung hi hin, ken Pathen thu adih tah a kiseina mun kamu jeh a Seventh Day Adventist a kahung lut kha ahin. Ahin Seventh Day Adventist sanga adih jo kamu a le kalut kit nalai ding ahi ti soh kei. Kei jong kalunggel kitoh cheh. Radio a vel ni vel thum kajah kha, a video a kamu kha ahin chi. Mun ni mun thum a. Kasei nom chu ipi ham tile, ilunggel lungput u hi kibang soh kei hin mi jousen na. Pathen thu jeh a ihung lut u ahin, hiche sanga dih joh imu nalai uva le ilut nalai diu ahi. Chijeh chun Pathen thupeh jui ding, Pathen o ja ding kiti Seventh Day Adventist te hoilai um jongle ihinau kibahna khat chu ahin. Ahin, tulai hin kihilna dihlou tampi um tan. Chu chu itobang ham tile, khopi lien te kapi banga, chulai a houbung lien tahtah hon khopi lien abol uva, von hoi hoi hung kivon uva. Ahilou le Rome khopi bang khu ivet na le, Rome Vatican bang khu, Pope nungjui Bishop ho, ahilou Cardinal kiti ho na. Ahon dimset a von nal tahtah hung kivon uva le ilunggel lah jing chu. Amahon thulhuhna sem jiu chu. Amahon kihou jiuva hinge hitin bol hiti ve tia thulhuhna sem jiu chu. Thulhuhna sem phat le khun mi jousen ajui kit jiu chu. Houbung kilolna ahin tia vannoi a jui jiu chu na. Ahivang Seventh Day Adventist te dinnau chu ipi ham tile, mi ijat kikhom khom hen lang, mi asang asim sen louvin um khom hen lang, ahilou le lamkai lien tahtah kilhon khom jongle, hou thu a ikihilnau, ikilamkainau chu chibou seh ahi, ahi. Eihon ijat in thulhuhna sem utin, ijat in kilolna sem utin, ijat in seikhom utin, ijat in gelkhom utin kinopto jongleu hen, hiche khel a hi kiche theilou ahin. Eiho kinoptona chu ipi ham tile Pathen in, eiho ikihoulhahna thei u, eiho ikilungnopna, ikithutona thei u chu ipi ham tile thil dang hipon, thilpha bolna. Na, Pathen in thilpha bol un. Mi ngaidam un, kingailu uvin, ati ho ahi, eiho ikigel lhahna chan uva chu Pathen naito u ahi. Ahin, Pathen houdol ahi phat le chun, Pathen in aseisa um ahin, hiche khel a kiche theilou ahin. Chijeh a hi, tahsan thudol a kihilna jouse hi Bible ahi jingin, tahsa chondan kitupna kihilna ti ding ham. Sappao a chu reform. Neh le chah kitupna, na sil le chen, adia, Seventh Day Adventist ten health message inei uvin, damtheina thusap. Health message, neh thenglou neh lou ding, sa thenglou neh lou ding, khamnathei neh lou ding, chado ho kisan gei a ingol u, coffee ho ingol u ahin. Na, ahilou le, sa le nga ho, athei chan a lhom neh ding, damtheina khohsah ding, anche lou hing lang ha neh ding. Chule, ijou a, isei bang uva chu, exercise lang, natoh natham lang ha ngaisah diu. Nisa, jingkal nisa a, ikikhu, ipi ham, neokhat nisa ikidesah diu. Tivel na, ahilou tui ha don don ding, kichol phat a kichol diu. Nilhah le ikichol diu, ahilou le Sabbath ni a kichol ding, tivel na. Damtheina thusap hi inei uvin Seventh Day Adventist ten. Ahile, kasei nom chu ipi ham tile, Ellen G. White hi, athil jih hi iha het behseh lou diu katahsan in. Ajeh chu English a kona kiledoh nai pon eipao a. English a kiledoh jong keihon jong kaha sim jou ji pouvin na. Ahivanga thupi chu ipi ham tile, Ellen G. White jong hi, athilsut ho hi neokhat jong hi Bible toh kikalna umlou ahi. Tuni chan geiya Seventh Day Adventist ten Ellen G. White thilsutna adihlou neokhat imu uva ahile chun Ellen G. White athilsut jouse hi peimang ding, nungsun ding a ready ihiuvin na. Ahivang tuni chan a Bible toh kikalna umlou. Ellen G. White thilsut iha sim chan a hi Bible hi isim thanom cheh cheh, Bible ihetna kibeh cheh cheh jing. Chuti dinmun a chu eiho hin Seventh Day Adventist ten Ellen G. White hi themgao, themgao pi tia ikou u ahin na. Pathen in eiho dinga ni nununga themgao ahin solpeh u ahi tia itahsan u ahin. Chijeh chun eipao a um nailou jeh chun, chulai a houbung mite ho atamjo hin iha hetthem diu katahsan pon, Ellen G. White thilsut kidang a kidang thei ahin. Kum 150, kum 100 val ahitan ama thi kal hi. Ahin, kum 150 masanga athilsut ho jong tuni chan geiya dih soh kei nalai, science in ana mudoh lou ho tuni a science in ol ol a ahin mudoh tampi um in. Ahile aman asei lah a, tangte le nanao chu khat. Guitar chu. Aman asei lah a, khat chu eihon Seventh Day Adventist ten Bible toh kitoh chan a imu chu ipi ham tile ni nununga hi Sunday law hung um ding. Sunday law hung um ding kiti chu ahin na. Sunday law hung um teng le Sabbath ni hi chut lha a, ahilou le tol toh chut tha a, chut beh a um ding. Kidang tah a, Sunday law hi hung um kit ding. Masanga chu um ahin, tua hi law umlou ahin. Tua hi kijui tho mai mai ahin. Khatvei Kangpokpi a ajui lou lou um le, Sunday ni a kot akihong um a, ahile kileusah ding ahi. Chule kot kha jong le atom langa pat a thil ju um al, thim ju um al tia kileusah ding ahi tia ahin sap u chu. Kangpokpi lah a na. Eiho lah a, Churachandpur, Lamka lah, Ukhrul lah, Tamenglong lah, hoilai chi jong le Sunday ni a bazar kikhat cha khe jing ahi. Chuchun ipi vetsah ham tile, Dan um nailou vanga chu ilunggel uva hi kigotna um ta chu mi jouse hin. Kei jong kana gel chu Sunday hi, Sunday ni hung kikhah hi nom kana sa hi chu. Asi hoi Christian te hiuvin, i Christian hinau min amu in, i Christian Pathen jong kipah in tin, i Christian gam hi kilang e ti chu hin na hin kikhah chu. Kana gel chu, Satan in mi lung asuhkhah dan chu na, chuti ma chu kei jong Sunday ni, kana nit lai chun, Sunday chu Pathen nikho theng tah dan a kana gel lai chun, hitobang lungput chu kana nei hin. Chutobang a chu mi jouse hin ta tulai gel, amahon mu dan ahin. Sabbath dih dan chu mu ahet lou jeh uva chu, ajeh chu ipi dia ahet lou ham tile, Bible aphoh khah lou jeh uva chu ahet lou chu. Hichea chu Sunday chu kipana nikho, Pathen nikho theng dan a koi jeh uva chu Sunday kha ding kiti chu amaho hin lhagao halna channa a, agel u ahitai. Chuchu koi natoh ham tile, Pathen natoh hilou jeh a chu, Pathen loupa natoh hi kit ta chu chong chu na. Ahile, kidang mama jing hin tunia hi Sabbath nikho theng hi, adih ahile, ibola mi tampin anit lou ham. Vannoi a min ibola nit lou ham. Insah inlhang a Christian jousen ibola nit lou ham, athem ching hon ibola nit lou ham. Ahiloule, mi masa hon ibola nit lou ham. Umdan chu na. Tuni chan geiya koiman Sabbath hi nit dinga gel nailou. Ibola gel lou ham. Phatah a gel a kidang tah hin. Ajeh chu ipi ham tile lhepna chu nasa val. Thudihlou kithethangna chu nasa val. Kiphutdet val. Vannoi a holing jou hi hoi hilou ding. Pathen in Jesu Christan keima lampi chu alampi ahah in, akotpi jong chu kelkot jong chu aneo ve ti chu. Chea chu lampi linlin a mi jouse kitolut ta chu. Chea chu kidang lou in Satan in hichan a natoh thei chu kidang mama kit in langkhat a chu. Na, mithem miching jouse kikailut soh kei ta chu la. Mithem miching ho ijui diu ham, ijui diu lam ho toh kilhon ngai ta na. Eivang tunia eihon Bible joh ina lhen khah jeh uva chu. Mithem miching ho nung kijui thei talou chu. Bible sei dungjui a chu Sabbath nikho theng init u ta chu me. Chujeh a chu Ellen G. White jong chu, athilsut ho chu, eihon inol lounau chu ipi ham tile, Bible toh kitoh kha chu kinol lou. Bible toh kitoh louna nikho imu diu le chun inol diu ta chu. Sabbath nikho init talou diu, ahiloule, Seventh Day a ium talou diu ham khet tapoi na. Ipoh keh diu ta chu. Eiho Seventh Day Adventist Church keh thei chu. Eivang ibola keh lou ham. Ajeh chu Bible a kiphutdet ahi jeh a chu keh lou. Chuchun, eihon, tuni khun gel leu hen. Ellen G. White hi kajakha in ipi tobang ham na ti alungdong i um kha mai thei jeh a chu nikho kaga sei ahin. Pathen thu hi, houbung dang ho hin athem aching ho bou seisa ding, BD ham, ahiloule doctorate degree nei ham, ahiloule lekha them tahtah ham na. Amaho bou seisa ding mi jouse phatpeh lou ding ti chu khatvei la chu khat jong chu ka inko ho khat in aseiyin. Kadonbut, kigot a kadonbut nom jep ahin na. Ahijongle, ipi ham tile Pathen thu chu koi ham sei ding chu. Bible a Pathen thu sei ho, Pathen thu sun ho hi koi ham, ngaman ho, kelngoi ching ho, ahiloule chapang khangdong tahtah hetna neilou, lekha themlou pen ho Pathen amanchah chu na. Ahile tunia hi Pathen in amanchah ding chu, tahsan talouva, kisonpi talouva, lekha thepna, school kakai ham, college hoi kakai ham, ahiloule, degree kanei ham, ahiloule ipi ham, jilna sangpi kanei jeh ham na, ahiloule tohmun toh pha a, pha hoi lailai a toh jeh a, mi khat chu kingaisang a Pathen mi dan a kimu ta chu. Koi joh itahsan uvam, Pathen natohna itahsan talou chu na, hetna chihna joh, mihem hetna chihna joh itahsan lou chu. Chujeh a chu Satan in nasatah a natoh ahin. Pathen in na ahin toh ding, Pathen in ilah uva thil kidang ahin bol ding kiti hi itahsan jing ngai u ahin. Chu tahsan lou a chu thepna chihna, leiset thepna chihna, kisonpi joh ho chun ipi sei tauvam tile. Tulai mi jousen Pathen thu mo seisei lou ding ahi, atiuvin. Chujeh chun bishop ham, pastor ham, ahiloule doctorate degree nei ho ham chun na, Satan in ahin mangcha tan. Satan in, amaho chu hetna jong ahin pe tan, thepna jong ahin pe tan, thusei theina jong ahin pe tan, Satan in abol thei lou umlou in, thil kidang dang ahin bolsah tan. Ahin, Satan in abolsah, abol lou chu, ipi ti sei ding ham. Amahon anei lou chu ipi ham tile Bible toh kitoh chan a thuseina, thuhilna hi anei lou. Thil dang jouse chu anei u ahin. Chujeh a chu Satan in amaho chu ahin manchah tengle mipi ho hin kate, ilamkai ho hin nasa mong mong e tiuva lamkai ho nung phatah a jui u ta chu. Chujeh a chu Bible sanga mihem kigel sang tengle hin chihilna um teitei. Satan in mi tampi a control talou chu na, khut hita vai a na, thil umdan chu. Mi khat khut vai a, mi asang sang in la sah tabang a khu. Chulai houbung lamkai khat pa chu Satan hoitah a amanchah phat na chu, asang sang ama noiya mi tampi kikhom khom ho chu amanchah ji ahin. Chu hita chu Satan in, mihemte hi alhep lhah ahi. Chujeh a chu hiche lai lah a chu alhep lhah jou lou chu koi ham tile Pathen thu a Bible bou sima, Bible le Bible bou ti ho chu ahin. Chuchun tuni nikho hi eiho itahsan nau ilhahdah sah lou diu, itahsan nau isuhhal jing diu, tin kahin tem nom in. Pastor kimkhat hi, ahilou le hou lamkai kimkhat in, tulai hi, ahilou le themching tampin, Bible thu seiuvin na. Bible thu sei u chu. Ahivanga Bible hi tahsan kit lou u chu. Khatvei la mi khat ma hi ta chu thu in seipeh in kakoma. Ipi ti tam ti lama hin, semtil a chu Sabbath nikho hi adih hina ding ham. Ahilou le Sabbath nikho nit dol hi, nangho nit toh, Pathen got chu kitoh lou maithei, ahilou le Pathen in iti ahin sem ham jong kihechen lou ahi ti, aga kiti nop sel. Ajeh chu ipi bola sei ham tile, leiset chu akum a million, a million a ana kisem ahin. Mihem ahung sohdoh jouva chu, atin na ama chun, Pathen in nikhat, nini, nithum, nili, ninga, nigup chana thil jouse asem chai a tahsan talou hin mai. Ahivang Pathen thu seisei jing chu. Bible in nigup sunga mi jouse sem chai ahi ti chu na. Langkhat a sappao a sei a chu creation hi chu. Mihem te tua science sei chu ipi ham tile evolution na, jonga pat ahung lengdoh ahi na, kum million, million. Asim sen lou, kum tampi lutna hi mihem hi jonga pat ahung suhlha ahi ti chu. Ahile, hitia chu Bible sei hon jong science thusei chu aga tahsan jiu na. Bible hi hoilai tahsan ding ham, chi hi dih jeh ponte, chi hi ti jo dih ahi, chi hi tahsan um tapoi, tulai khanga eiho khang toh kitoh talou pi ho, eiho hetna toh kitoh talou pi ho, masanga dinga ana kisun ahi, ti vel na. Chuche a chu Bible hi, chilai lah ding, chilai lah lou ding, ti umsah phat uva hi, adon don a hiche chu nei suh kei phat uva hi na. Sabbath hi nit lou ding tiu ta chu. Ahi chuche a chu Sabbath thu kiu hitalou, thil dang tampi a jong hi mipi ho hi bui ta chu. Ale pastor pu hoilai ilah diu ham, hoilai ijui diu ham ti. Pastor ho koma che lou le, amaho hi bui ji ta chu. Na. Chuche a chu mi jouse hi, Pathen a ikingai u ngai in, Pathen a kingai tiu le Bible, mi sanga Bible chu, ijui diu. Bible ijui phat le hin thil kidang imu diu ahin. Chu masang sea chu eihon thil kidang imu lou diu ahin. Kasei nom chu ipi ham tile, mihem chunga kingaina sang cheh cheh jing in. Seventh Day Adventist te, tuni nikho a eiho dinga patepna lentah ahi chu hi. Mihem a chunga kingai diu ham, Pathen thu Bible a kingai diu ham. Pathen in achom beh dinga eikou kom hin akhang khang a chen jou a kasei tah meisel kide tabang a chu Jesu Christa, khanga pat ti tau ti ve. New Testament khanga pat a chu meisel aban ban a hung kide, hung kide sot a hon hon a Pathen ahin manchah a, akhang khang a, akhang dungjuia Martin Luther hon amanchah a, Wycliffe hon amanchah a, adang ho tampi ana manchah banga chu tuni Seventh Day Adventist te eimanchah u. Ni nunga dinga Pathen in achaina le akingahna dinga hi, eiho eimanchah u ahi ti tahsan u chu Bible dungjuia chu na. Imo sei u ahipoi. Chi a, akum sim dungjui, prophecy dungjui a Seventh Day Adventist te hi akingahna ahitai. Ahile, tunia hi Jesu Christa in thudih eimusah nau hi atam atam hi chu. Ellen G. White thilsoh abang khotima dimset hin. Kidang mama jing hin. Ihet u ngai tai na. Ajeh chu eiho hi Pathen in ni nununga palai dinga eikou u ahin. Palai kiti ho hi, tekah banga eiho hi, India le China hi kidou tu jing chu na. Ahile China palai pa hung ta chu, China palai pa khun, kagam u, chilai hi, nangho natoupha uvin tia hung sei ta chu Delhi a. Ahile India ten kihoupi uva chu ipi ti tam tile. Nangho jong kagam natoupha uve, tia kinel tau chu. Ahile China palai pa chun adop dop hung kisei hintem. Hilou pi chu na, China gam a, China te, a president pau in ahin sol dungjuia na. China gam lungput dan, China gam lunggel dan, China gam thulhuhna jouse chu India a hung lhut chu. Chuti banga chu Jesu Christa palai ihiuvin eiho hin. Eihon eiho a kona, imu dungjui le ihet dungjui isei tapon. Pathen in eihetsah dungjui uva chu, palai ihi tah jeh uva chu, van palai ihi jeh uva chu, ineh dan u jong mi dang, ithil neh u na, neh le chah u midang sangin kitup u ngai. Sa le nga nga jing in neh lou ding, damtheina hipon sa le nga jing neh khu na. Health message khatvei chun, Tuibong a kasei khom uvin. Anom lheh jing, ken jong tampi kahet doh ve. Daniel te bang chu Pathen in damtheina thu a hi apatep masat ahin. Ajeh chu damtheina thu hi mi hi ahung pilhin phat le Pathen in amaho chu gao thu hetsah ahin. Chujeh a chu ni nunung thu ahin hetsahna theina chu ipi ham tile damtheina thu a amaho hi, kitup jou ahin, kitah jou ahin. A test chu hung pass u ahin na. Chujeh a chu eiho hi tunia kouchum a dinga ikou ahin, ikivon dan jong midang toh kibang thei talou, ineh u jong midang toh kibang thei talou, ichon dan u midang toh kibang thei talou, itahsan dan u jong, ihina jakai, ilamjot dan, ithusei dan, ilhah dan u, ilhatna lah u, hoilai lai ilhat nom ji vang, Midang toh kibang thu thei talou. Ajeh chu ipi ham tile palai hi tau. Van palai hi jeh a chu vana te Pathen umchan, Pathen hina jouse chu mi koma itahlang phat uva chu eiho midang, mi jouse vannoi lhatna ilhat thei lou ahitai na. Akidan dan chu, chuti dinga chu Pathen in eikou u ahin. Tuni khoa hi, neh le chah chunga gal jou nailou, ijat um uvam, sa thinglou nekhai um uvam, ju don nom jep jep, ahilou le jachep nom jep jep, ahilou le khamna thei bol nom, khangthah te la um kha am, minu mipa te la um kha uvam. Chuchu i umna, i um khah nalai uva ahile chun Seventh Day Adventist ihi nailou u ahi. Ajeh chu Pathen palai a, Pathen palai dinga lhing ihi nailou, kouna chang ihi nailou u ahi. Tunia chu kouna dihtah changte chu Pathen vana kona mithengte banga thenna inei diu ahin. Ahin, eiho Seventh Day Adventist te ilungmong behseh jiuvin na. Ilungmon nau thil dang hilou ahin. Vana kona Pathen in lungmonna lhamonna chombeh eipeh u hi. Ilungmon nau hin, eihon leiset a kiletsahna inei kha jiuvin. Chujeh chun Ellen G. White in nasatah in eigahcha uvin. Bible a Jesu Christa in, Vo Tyre mite le Sidon mite thuhna hi nangho thuhna sanga oljo ding ahi, Capernaum mite ho, nangho koma kisei jat hi, Sodom le Gomorrah koma kisei hile, Sodom le Gomorrah hi khopi tuni chanin keiya um nalai ding ahi, ati hin. Chutobanga chu Seventh Day Adventist te tunia ithuhet u le vah eikipeh u hin, midang sanga nasa jo, midang sanga sang jo ahin na. Chua ihet diu chu ipi ham tile, vah eikipeh dungjuiya hi eiho chunga hi, ipi ti sei ding, thutanna lhung ding. Pathen houin theng sunga hi gihtena, ipi ti sei ding ham, song kilep ho kona thil choh phat le sel khat kalah ding ahi, tia alu langa kikoi a, chulanga song, thih sel kikoi tama kilep tu tama, gihtena khu Seventh Day Adventist te kite jing ahiuve. Pathen mun thenga hi, Pathen umna muna hi kite jing ahiuve. Thu le la eikihetsah uva, eikimusah dungjuiya chu eiho hin ichon u ngai tan ahi. Tunia imacha helou, thudih helou pa chondan chu iga vet uva imusit kei mai thei uvin. Ahin eiho hetna le vah eikimusah u hi gil mama jing. Hiche toh chun kitoh a chu ichon jou nauvam. Chulanga ima helou pa toh iga kivet kah uva le lhing kisa mama mai thei u ahin na. Ahivang chu eiho gihtena eikite dan u, Pathen in ichung uva thutan dan ahipoi. Pathen in ahelou pa, khu helou pa chunga thutan dan toh, ima jouse kihet pa chunga thutan dan kibahsah lou ahi, ti ihet u ngai. Chua chu tunia Seventh Day Adventist te ikikou nau banga ichon lou le eiho chunga hi gih jo ding ahi. Sodom le Gomorrah sang gih jo ding ahi, ti ihet u ngai. Chujeh chun, houbung mite ho kahin tilkhou nom mama jing, idindet u ngai in ahi. Seventh Day Adventist hi masa tampi alha lhai uvin, tampi amangthah uvin. Achateu, naoteu, hoilang gei ham kihe talou. Seventh Day a um nalai jongle, amin bep seu, ahilou le hat jou talou, neh chah a kitup talou, neh le chah kitup lou phat le ijou a sei tu, chu ipi ham tile, gaothu, eiho Seventh Day Adventist te ni nunga, Three Angels Message na, vantil thum thusap, hiche thusap chu eiho phung dinga um ahiuvin. Neh le chah kitup lou phat le lhagao lang suhkhah lei jing in na. Chua chu neh le chah hung kitup talou ho chu lhagao a thisa hi jing uvin. Chutobang hinkho mang tampi aum tan. Ahile Bible in asei chu ipi ham tile amasa nukha, nukha masa ding kiti ahin na. Chule, ipi Ellen G. White jong asei in. Mitheng ahilou le Seventh Day Adventist tahsan masa ho tampi ho chu Pathen lam nga a hinkho aman jing lou jeh uvin. Leiset thu le la jeng hitia kihei le uva, avet uva. Phat aman jeh uvin. Vah a konin avah mang tauvin na. Agam mang kha uvin. Amaho mun lu ding chu midang tampi athah hung lut ne ti chu. Nao, na dan chu na lang khat a chu. Mi thah tampi hung lut ne. Kipa um chu mi thah hung lut chu. Ahivang alui ho man chu nalou na. Na dan chu. Pathen in eimanchah diu ahin eiho jong. Ahivang Pathen eimanchah chu iti manchah, eimanchah diu ham tile ikitah u ngai ahin. Eikou nau banga, hinkho theng man uva, eikou nau banga, ikitah u ngai. Pathen toh nitin a kiguijopna inei u ngai ahin. Chuteng le mo eiho idindet jing diu. Ahivanga, eiho masanga ana lhadai ho, hinkho man banga iman kha niu chu eiho dinga u. Pathen tunia eikou nau hi, mang kit thei ahin. Athah ho jong kisunna thei hipon. Tunia Seventh Day Adventist hung lutna kipah tah um ho jong kisunna thei hipon na. Ipi dinga kisunna thei ahipoi tiu ham tile, hitia lungmong sela Seventh Day Adventist kahitai tia, ipi ham. Halna hinkho ngaisah lou a i um uva le chun eiho dinga hi kichat um tan. Paul in chapang an chu chapang in kinehsah banga na. Pilhing an chu pilhing ho kinehsah ahi ti chu. Chutobanga chu Tahsanna a chapang ho chu, chapang an kipe chu, pilhing an kipe thei lou chu. Ahivanga tahsanna i hung lut ni uva pat a chu, nitin a i khantou cheh u, i khantou cheh u, tahsa pilhing tabang a, lhagao pilhing cheh cheh hiu ngai. Chijeh a chu, lhagao a pilhing ho chu, ahilou le, Seventh Day Adventist tahsanna i lut nau, asot teng le chun ti ta hi ti ve. Lhagao a i pilhin u ngai ta chu. Lhagao a pilhin na phat ti kama kum 15 kihi ta, ahivang i lungthim chu kum 3 chapang tabang ki um nalai le. Adih lou khat um ta chu. Chijeh a chu tunia hi, chulai muna houbung mite jong, kum ijat hitam, Seventh Day Adventist tahsanna i hung lut kal u, lhagao a i pilhin u hitam, lhagao a itabang an i neh tauvem. Na, lhagao a chapang an i neh nalai uvem, i kimoptho nalai u ham. Paul in vang ipi asei em tile, ading den a chu, akhangtou lou a, hitia adin kinga ho chu, anung lhuh teitei ji uve ti chu. Sappao a sei ding a chun, the peril of not progressing. Kichat um ta. I khantou jing a, khantou jing na hinkho i man lou le, lhagao hinkho chu khantou jing lou le, kinung lhuh jing thei ahi atin. Chuche chun tunia eiho kigel diu dei um mama jing in. Pathen in tuni khoa hi, kitah dinga eikou ahin, chule ijou a isei tabang chu, ni nunga three angels message sam dinga, vannoi hil dinga eikou ahi. Hiche thusap hi, thusapna nunung, chulai a Revelation bung 14 a hi, anukhah pen a kikouna chu ahitai na. Hiche masanga i Old Testament, adeh a Isaiah pat a ihin vetsuh a, Ezekiel, Daniel, Zechariah, chule Malachi chan gei a ivetsuh a ahile chun, Jesu Christa hung na ding nikho a, nasatah a gimnei tah a thutanna hung um ding, na. Leiset hung kihot leng ding, van hung thim ding, ti ho nasatah a gimnei tah a thil hung soh ding ho hi asei in. Hiche hung sei, ahin seina ho hi, aban hung chal, hung chal a, ahivang a, Revelation hi lekhabu nukhah ahina dol a Revelation a hi kingai tan, na. Second coming thu hi hiche khel a kisei talou hin. Chule Revelation a kiseina gimnei pen chu ipi ham tile Revelation bung 14 na hi. Vannoi a dinga kikouna nukhah pen ahi. Hiche kikouna nukhah pen sam dinga eikou ahin, Revelation bung 14 chang 6 a chu ivet na le, vantil thum thusap lah a akhatna chun ipi asei em tile, chang 7 na joh a chun, Pathen ging un lang, aloupina peuvin, athutanna nikho hung lhung tai, ti. Vantil masa thusei chu, Pathen ging un, aloupina peuvin, ajeh chu ipi ham tile, athutanna nikho hung lhung tai. Koi koma sei ham? Leiset a nam jouse, phung jouse, tribe jouse, pao jouse, mitin, ati na. Mi jouse a dinga hitabang thu kisapna hi adang um talou in, anukhah pen ahitai. Abana chu ipi sei kit em tile, Babylon hi lhu tai, ti. Chuchu vantil nina thusei na. Avantil thumna chu ipi sei em tile, nanghon hiche sahem chu nahou uva ahile, nachalpa u ham, nakhut u ham a, amelchihna nakinam uva le chun, ama don ding bang lungsatna, juhai khona kisung lungsatna halpi bei chu nadon ding u ahi, ati. Vantil thum in chuchu asei ahin na. Chuchu eiho Seventh Day Adventist ten isap u ngai tan. Amasa penpen a vantil masan asap chu ipi ham tile Pathen ging un. Pathen ging u hi Revelation, New Testament a ivet na chule Old Testament a ivet na hin. Pathen ging kiti hi koi ham tile aging ho hin athu nit teitei chu. Na. Pathen ging kiti chu athu nit teitei chu. Athu nit ho chu koi ham? Athupi jouse nit ho chu thu nit kiti. Chijeh chu chulai lah chu Sabbath nikho hung jao na. Chule anina chu Pathen loupina peuvin. Pathen loupina ipi ti pe thei diu ham? Pathen Jesu Christa lim lentah khat chulai tun uva loupina ipi diu ham? Kol ho bol tabang khu. Pathen kipana dem? Hilou. Pathen loupina ipi ti pe diu ham? Ikitah diu. Na, hinkho thi kiman diu. Ichondan u, ikhandan uva Pathen loupina ipi diu. Sum tampi kanei jeh a, houin sah dinga, crore 1 kapeh jeng a, kei chilanga, jingkah nilhah a, disco party ati ho na. Kabol jeng a chu Pathen kipana isai lou. Eiho Pathen kipa dan hilou pi chu. Chuchu Pathen loupina ipi ti pe diu ham, ihinkho a, ichondan u, ikhandan uva, ihinkho mandan uva, Pathen loupina ipi diu ahi. Sum nei hijongle ikitah nau, Pathen ihou nau, ithudih nau, Pathen thudih isap nau, idinpi nau chu Pathen loupina kipehna ahi. Vah kilahna ahi. Chijeh a chu, hichea chu Pathen hou ding atin o. Chijeh a chu, chuchu isei u ngai tan ahi, tunia hi thupi jui lah a chu, thupi jui chu isei uva le chun Sabbath hung jao kha na. Chijeh a chu Sabbath thu hi isei phat le mi hi ane theilou tampi um chu. Ahivanga first angel's message, vantil masa in asei chu ipi ham, Sabbath thu nit ding na. Sabbath thu nit min lou ho chun Sunday chu asia gel lou chu. Sabbath thu a ihung min ni ni chu Sunday chu adihlou dan kimu jing. Chijeh a chu tunia hi vantil thum lah a, amasapen pa sei chu imin lou le anina pa kijui thei lou. Na. Abana tu chun ipi sei ham tile Pathen loupina peuvin, ihinkho chu, ihinkho a Pathen loupina ipe phat le ju le sa kingolsah thei talou chu. Na. Neh le chah kitup ineh u ngai ta chu. Hin dan kitup, thusei dan kitup. Lim le mel kilom tah a ivah u ngai ta chu. Pathen le mihem masanga kilom tah a. Chuchu Pathen adei, hichu teng le Pathen loupina kipe thei in. Chijeh a chu neh le chah jong kitup iti teng le Bible asei dungjuia chu. Ju khu mi daicha ve ahi tia chu koiman ju don talou, khamna thei mi daicha ve ahi tia, khamna thei koiman lut talou, neh theng lou, neh lou ding, sa theng lou na neh lou ding ti la. Chulai lah a chu kikol lut lou ta chu. Chijeh a chu ijou a in sei chu ipi ham teng, houbung mite ho. Damtheina thusap hi na, health message poimo dan. Health message a imin lou le hin eihon, ni nunung a hi Pathen mi, Jesu Christa hung kona, mithengte, Seventh Day Adventist te, ipi ham, van mi, vana lah tou dinga ready sa dinga um ho chu van mithengte thin banga mo theng diu ahi ti chu Ellen G. White in na. Eiho hi neh le chah hung kitup cheh cheh diu, tahsanna hung halna ichan cheh cheh diu. Vana lut thei ding, ahing changa van kai liu thei tabang liu a khu, ihalna le thenna inei diu ahi ti chu. Tunia hi iumna ngei mama ium den lou diu. Chijeh a chu tunia hi vantil masan asap chu ipi ham tile Pathen thutheng, thupeh nit un. Chule loupina peuvin, hinkho theng mang uvin. Chuteni jui cha cha chu van gam a dinga fit hita chu. Ahi chea chu, hiche vantil masan asei chu jui theilou ho chu, anina pa chu hethem theilou chu. Anina pa chu ipi ham tile Babylon lhu tai ti. Babylon chu ipi ham hethei talou na. Ipi jeh a lhu ham jong hetheilou. Babylon chu kihethei lou ta chu, aju hai kiti jong chu kihethei talou, athumna pa jong kihethei talou. Aju hai Pathen lungsatna, ibola Pathen lungsat ham kihethei talou ta chu. Chijeh a Seventh Day Adventist te jong Three Angels Message a imin u ngai. Tuni a Three Angels Message, vantil thum thusap hi ihethem hih uva le tuni a ikigotnau lhing lou ding. Chijeh a tuni kho a phatah a hiche jong igel diu kadei in, vantil thum in asap ho chu Revelation bung 14 chang 6 a pat chang 11 chan a kimu thei ahin. Idam uva le khatvei kihoulim kit hitiuvin na. Evangelist pon jong nasatah a nahil tah diu katahsan in. Hiche hi hoilai mun a um jongle hiche ihet cheh u ngai. Chijeh a chu tuni kho a idin jouna diu va hi, tuni kho, ni nunung a Pathen in sam dinga eigot u thusap chu sappao a present truth atiuvin na. Tuni kho a dinga message ihet lou le eiho jong kigot thei lou ding, midang koma isei thei lou ding. Ahile achaina kasei nom chu ipi ham tile, vannoi mite hin ijou a isei tabang chu Pathen thu hi atahsan na nom lai u, tahsan uvin, atahsan nom lou na mun u. Kate chilanga, lekha sut pa chun Hindu college a kakaina professor pa chun hitia najih a Bible toh kitoh talou pi ho. Professor pa jih chu la adih, adih mama jingin. Bible hi neokhat suhdih jep ngai tai, ti tabang na. Lungput nei dim ta chu. Chit Christian sunga hung idim u ta chu. Eiho tahsan chate lah a hung chu. Pathen thu hi hoilai tahsan jou hina dem, chilai hi tahsan hai iti nau um mai thei. Ahivang ilungthim u hi Pathen thu tahsan dan ihil jiu ngai. Pathen thu tahsan dan ikijilsah u ngai. Pathen thu tahsan dan ihil jiji diu. Akhuti lou a le hin Pathen thu hi tahsan nalna idim jing uva le hin ilungthim uva hi Satan in mun alu cheh cheh ding, panmun asuhdet cheh cheh ding. Ajeh chu Pathen thu hi koi a kona hung ham tile Pathen a kona ahi ti ihet soh kei u chu na. Ahile Pathen thu hoilai ham khat chu tahsan, katahsan jou jep hi eiti nikho kho chu, eiho in Pathen mun, Pathen toh iumkhomna uva kona hi Satan koma chu igalut jijiu tina chu. Satan leitol a igachop lut jiu a. Ipi tin nagel am chu Bible khu katahsan lou hi a, katahsan hi e, Satan ho toh kihou, Satan loi ho toh, Satan le avantil ho toh kihou uva. Chulai khu tahsan thei poi na iti uva. Chule Pathen kom, Pathen leitol a igalut jiji uva. Chulai hi katahsan hi e. Ti jijiu chu, chulanga kihou la chu, igapohlut jijiu tina chu. Chijeh a Pathen thu hi itahsan lou teng uleh, Koi kom bel ihi uvam tile Satan kom bel ahin. Ihet thim louna um teng le vang Pathen doh jiu ngai in. Chia, tahsan nai dim teng le chun Pathen thu chu, Pathen a kon hitia itahsan uva ijui jing diu ahi. Ihet thim louna chu Pathen in eihetsah na dinga ithum diu ahi. Chijeh chun tulai Christian te hi ilungput u chu hin na, Seventh Day Adventist te jong chu mihem ihi nalai uvin na. Vannoi toh kipol hi, ihiuvin. Vannoi toh chengkhom ihi nalai jeh uva chu. Eihon igel khah nau tampi um intin. Chijeh a chu Ellen G. White in vang ipi sut nam tile, alungthim Pathen tahsan ji hil lou. Tahsan ahet thim lou umna khat a chu, Pathen thu hi dih ponte ti jing mi ho chun, Pathen thu songlel jing mi ho chun, alungthim u hi tahsan louna lungthim a akiphudet uva. Amaho dinga patepna ahung lhun nikho, thohhahsa ahung lhun nikho, suhgenthei ahung um nikho le amaho chun, Pathen anga, chule vannoi mite anga tahsan vanga na, dingdet jou lou diu. Lhepna a chu lhu diu, suhgentheina, hahsatna tona uva chu amaho chu, ipi ti sei ding ham, alhusa a um jing diu ahi. Chuni ti khu teng le chun ding jou lou diu, alhagao hinnau jong chan diu ahi ati. Tichun, Pathen thu a hi tahsanna hi inei thei jing na dia Pathen ibel diu. Chule ilungthim u hi Pathen thudih hi ihil jing u ngai in ahi. Chuchu kaga sei nom in, eiho Seventh Day Adventist te hi, inop jeh uva Pathen thu he ihipouvin. Pathen eilhendoh u ahin na. Abul a kasei tobang chun, Pathen eilhendoh u ahin. Eihon Pathen o ijah jeh uva chu hung chomlut ihiuvin. Pathen eikou u jeh ahi. Evangelist pa ham, pastor pa ham, ahung jeh a Pathen thu ihet uva, amahon eikou jeh uva chu houbung a lut ihipouve. Pathen hatchungnung van le leiset sempan eikou jeh uva hung lut kha ihiuve. Kouna lenpen chang ihiuve ti kihet u ngai. Chule, Jesu Christa hung kon ahitan na. Thanop um mama jing in, van lam veng a hi hinkho iman jing hiuva le, leiset a ilung u la thei tampi um in, leiset a lhahdaina thei tampi um in, leiset a kipana thei, leiset a thanopna thei tampi um in. Chuho hin eikaimang diu ahi. Chua chu houbung mite ho kahin tep nomna chu ipi ham tile, van lang hi ivet jing diu. Pathen nikho nai mama tai ti isei hi, nitin a igel jing diu, nitin a panlah jom jing diu hiti chu ahin, Pathen boncha kei in phattheiboh peh tauhen. Kai nang lou, koi ham kanei, kalungkham le, bogi kalhutna. Kipana le nopna ho toh, kalunggil sung muthing keipa. Kathusim hi